Дзуары хъӕуӕй Цхинвалмӕ Фыййагдоны сӕрты Газпромы инвестицион программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ Куырттаты комы аивӕзтой газуадзӕн хӕтӕлтӕ. Сӕ фӕрцы дӕсхӕххон хъӕуы цӕрджытӕ пайда кӕндзысты ацы ӕрдзон хорзӕхӕй. Ацы цаумӕ бынӕттон цӕрджытӕ 10 азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Куыстытӕ райдыдтой фарон. Ацы азы майы та цъӕх артаг ӕфсинты къух фӕрогдӕр кӕндзӕн. Цалдӕр азы размӕ дӕр ма Куыртаты комы хӕдзӕртты ӕрдзон газ фӕзындзӕн, уый сӕ зынтӕй уырныдта. Уӕвгӕ йӕм бирӕ азты бӕллыдысты. Фӕлӕ-иу сын куы иу рӕстӕг сымгъуыд кодтой, куы иннӕ. Афтӕмӕй азтӕ цыдысты. 2000 адӕймаджы бӕллиц та уыд, цӕмӕй искӕй къухы бафта коммӕ газы хӕтӕлты фӕндзай километры бауадзын. Ныр цӕрджыты цинӕн кӕрон нал ис. Хӕстӕгдӕр мӕй специалисттӕ хохаг дӕсхъӕумӕ газ бауадздзысты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц нырыккон домӕнтӕм ӕмӕ технологитӕм гӕсгӕ. Хӕтӕлтӕ сты полиэтиленӕй, уымӕ гӕсгӕ сын згӕйы тас дӕр нӕу. Зӕххы сӕ баныгӕдтой метр ӕмӕ рдӕджы арфы. Ахӕм газуадзӕн системӕйы пайдагӕнӕн уыдзӕн фӕндзай азӕй фылдӕр. Кӕм мит нӕ рййӕфта, адӕмӕн афойнадыл газ бауадзын хъуыди ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты уа хъарм, иуыл фыдӕбон кӕнӕм ӕнӕхъӕн газопроводыл. Нӕ участок цас у, уыйбӕрцыл мӕ 100 адӕймагмӕ хӕццӕ кӕны. Ис зын куыстытӕ, орты сӕ уӕхӕдӕг уынут. Райдайӕн куыстытӕ уже конд ӕрцыдысты, фылдӕр куыст ӕрцыди, адон сты кӕронгӕнӕн куыстытӕ. Адон та сты бетон кусӕнгӕрзтӕ. Барӕй къуырф конд сты, цӕмӕй сӕ къӕвдадон ма ӕмбырд кӕна, фӕлӕ тӕдза дарддӕр уый тыххӕй. Уый дӕр хорз у. Дон хӕтӕлты алыварс зӕхх нӕ бахӕры ӕмӕ газуадзӕнтӕй фылдӕр рӕстӕг ис пайдагӕнӕн. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы куыстытӕ тынг ахсджиаг сты. Бетон къуырф дуртӕ раст ӕвӕрын хъӕуы. Куыстытӕ та ӕнцон не сты. 2700 метры бӕрзӕнд къӕдзӕхтӕ, зын бацӕуӕнтӕ, ахӕм уавӕрты зӕхх къахын ӕмӕ дзы хӕтӕлтӕ ӕвӕрын алкӕй бон нӕ бауыдзӕн. Фӕлӕ Куыртаты комы цӕрджытӕ газмӕ куыд тынг ӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый аразджытӕ хорз ӕмбарынц ӕмӕ архайынц адӕмы цин фӕтагъддӕр кӕныныл. Къуылымпы сӕ ӕрмӕстдӕр боны ахаст фӕкӕны. Газуадзӕн хӕтӕл канд цӕрджытӕн пайда нӕ уыдзӕн. Иуӕй сӕ цы зӕххыл ӕвӕрынц, уымӕн фиддзысты хаццон, иннӕмӕй та коммӕ ноджы фылдӕр туристтӕ цӕудзӕн. Фыййагдон ахсджиаг туристон центрыл нымад у. Фӕхъарм вӕййы, уӕд дзы сезонмӕ 12 000 адӕймаджы бӕрц баулӕфы. Бирӕтӕ цӕуынц фӕлладуадзӕн бонты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр бацархайдтой, цӕмӕй коммӕ газ бауадзой. Иуӕй хъӕуты цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕрогдӕр уыдзысты, иннӕмӕй та инфраструктурӕ дӕр рӕзы. Газуадзӕн хызӕг кадджын уавӕры байгом кӕндзысты майы. Уый цы мгъуыд нысан кодтой, уымӕй фараст мӕй раздӕр у. Комы цӕрджытӕ та ацы цаумӕ 10 азӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр нӕ суг ӕмӕ мазуты мӕт нал уыдзӕн, ӕдыхстӕй ӕмӕ цингӕнгӕйӕ дзурынц Фиагдоны цӕрджытӕ. Зыхъуаты Жанна, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.